dorang sori jaluhamu pasu-pasu pardonga saripioni pinasah ma tiketuhamu laho macalo tangyang
Sian natoras manang jok-jok di jok sungkem minta doa restu kepada orang tua. Kami persilakan. Ditahi rohamuna do naing marbagas, alai dang tama halak Kristen marbagas songos sipelebegu. Di baheni tangyok kamu majolo hata ni debata, taringot turuhut ni pardonga saripion ni halak Kristen, na pinukka ni debata, pinabuah ni hatana. Dung ditoppa debata jolmai didok ibana ma, dang denggan sasada bawai pujung. Hubai madi ibana sada boru-boru pangurupi bahen akupna. Dungi dibuat debata ma sada rusuk siap bawai menjadi hob boru-boru. Dungi dipasu-pasu mana sida. Akup ni didok Tuhan Yesus. Dang jadi paulau nibawa jolmana, aina paulako jolmana. Dungi diolina asing, na mangalakup do ibana. Jala na manguli naung sirangipe pangalakup do. Atong na pinadumu di debata dang jadi sirangon ni jolma. Songonodo didok hata ni debata tu bawai. Hamu akka bawa haolongi hamu ma pardi hutamu nabe. Songon Kristus nama kaholongi huriai jala na mangaleo dirina humokopsa. Di baheni ia mamudai hamu tunasida unak kamu marima sosom. Ikon malo hamu madongani nasida, sangap baik kamu nasida, songodongan panea di hanguluan na sora suda.
songonoddo didok hatani debata tu akka boru-boru hamu akka boru-boru oloi hamu ma hatani bawa munabe songon pangulio muna di Tuhanmu ai bawa ido uluni pardi hutana songon Kristus uluni huriai ikon botor porman toman mardongan halabohot dohot hamenahon ni toddi parange ni boru-borui imana arga di joloni debata dohot di joloni jolma atong parange kamu mahatani debata solukok kamu ma parasini rohaon dohot habasaron dohot hasarepon ni roha masih paune-unean jala masih asia-siam mahamu saluhut riting ni roha muruk rimas panong kahiot dohok pangisahioni daomai siak kamu digijang ni saluhut nai masih haolongan mahamu ai ido raut-raut ni nasun denggan dungi dame nasiat debata ima mangarajai di bagasar rohamuna jala saluhut nabi namuna marhite-hite hata manang pabahenan totong mai marhite-hite gowarni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamu dohot ulaumuna atong nunga di bege hamu hatani debata taringot turuhu ni pardonga saripion ni halak Kristen namanukum maaun wang jumolo diho ale panguli si Febrin Roni Sianipar olo doho maka jojoko di jolo ni debata na boto saluhut doho di jolo ni akadongan na pungu di son di pangidoro hamdo si Marice sinurat na niriritmon gabe dongammu saripe olo doho maka holongi ibana sian nasaroham dohot mangulahon sian nasa gogom uhut marparangi nabadia rap dohot ibana olo doho mangaju-aju ibana tungsura marhagaleon manang humurang parangena jalana sotupa paulahommu manang tadikonommu ibana paima disira kamatea kamu syogot molonang sadaroham mangaloi saluhu nai dogma alusmu na ulo doa seri pergubi Tuhan debata mau mengaradoti dohot mangulahon salut nai namanukumma au dohot diho ale inang si Marice sinurat naniririt ni si Febrin Roni Sianipar bahen donganna saripe naolo doho maka jonjoko di jolo ni debata na boto saluhut doho di jolo ni akadongan na pungudison na dipangidoro hamdo si Febrin Roni Sianipar gabe sinodukmu olo doho maka holongi ibana sian nasaroham jala marpangalaho nature maradupun ibana dohot mamarangiho parangi nabadia paboa halak Kristeko jala nasotupa marhinaholoko manang tadi konommu ibana paima disirak kamatea kamu syogot molo nang sadaroham mangului salhu nai dogma alusmu naolo doa saya diperbukui Tuhan dia utama au meradoti dohot mangulahan saluhut nai alanu ngadi oleh hamu sebagai tada ni hasadaun ni rohamuna asa masliat tangasyamu mahamu naposoni debata do au nama kata kamu tuna dua ia titinon mutiha natinopani debata atong marhite-hite guarin debata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tadi perbadia upasa ma titino tuhamuna dua bahet tadda na marsitutu do holongmu ditongani par sarepeoni tanda di pasir itu maka uliho hitungan di pasir pasar Iota
matipinon Tuhan. Sementara di pasitu makahulong mo. Ito mani pagsarga. Na po sa nilibatado na magkuhan katana ko kamu. Aman to na pinadulong ni debata dan jadi siraman nito. Di pasu-pasu jala diramo di Tuhan debata maka. Dicoba dapat Tuhan debata mabuhin kamu jala saya nasi marhana nida. Irompakkan Tuhan di bata mabuhinat kamu jala di pasar ma damina untuk timur. Pahotma pasu-pasu parsarepeon na nilehomi tu nasida asa unang sirang nasida ia sosunirang ni hamatean. Saramoti jala parbadiay manasida marhite tordim asa manotong nasida marhaporseaon jala marpos ni rawatuho sian namamuka sahat ro di ujung ni parsarepeoni. Sa tangihom ma ale Tuhan di bata tangyang namion Allah ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tangyang mahita pasahaton piliat tatu debata. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo harorani pasu-pasu, doho silolehon rodak kadinggan bahasa na may lutus. Mauliate ma husobok kami tuho, ala di pasu-pasu ho dongulu nami. Hupasat tami matuho diri nami, nang siya na nilehomi tuhami. Saya jalo may gabi pilihan na hucus di adopamu. Asima roham, saya pasu-pasu mapilihan na hupasat tami tuho, asa huparhasak kami lapat timbulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim na badiyay, asalam patarhida jala hubo tohami, godang ni silelehommu dihami. Saya jari mahami, asalam girgir hami madok moliate tuho, uhut pasahaton pilihan nami dalala pasangapoko, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita mangido di tangiang ale amanami. Ale amanami na di bono gijang. Lema tuhami syararion hangulo syapari. Se samarusanami songop penesanami. Didu sanidongan na mardusa tuhami. Unak kami itu pangujunan. Palua mahami sa pangago. Ay horap punah rajaon. Dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling-liling na. Jalo mapasu-pasu sian Tuhan debata. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong satia nasiat debata ama. Dohot persauran ni todi perbadia. Ima madongani hamu, olat nion, rodi saliling ni liling na. Amin. Shalom. Anak dohot paruman nami maburu muna tujuroni Tuhani. Anggiat matutu marhite pamasu-masu sedarion gabe ripe nasi tirom manasida. Nang sosoni dihamuna tua-tua nami sudah hitana adong disom moleate ma diharoromuna mang dotinang na dot mangudurhon anak kodohot paruman nami majalo pamasu-masuon. Dung sidong anon sian garejon tuamu amang dainang sian bagas serep niroha tong dohai mangotang tuamu asarapu durhi tamu seng. Lao tu mall top 100 batu haji ima inganan nong di parade hami asuhuton. Lao mangan idana las dot minum maik sitio-tio jala pasaton adat dot majalo adat nau bartusi. Saya di pargogo itu hatta maita boy mardala dengganu laut tasadarion. Horas madihita. Bisa taima tuamu suhut parboru. Ni zoron itu hanon mangudurhon di pamaso-mason ni ito nami do lanami di zon. Jadi nahormati hami amang parhalado nong mga pehon pasu-pasu perbogaso tutu tulay nami do ito nami dia palatikion. Sayangge matutu makarhon nadinggani di rumah tangga na baru nasida. Songonima nahormati hami amat teraza do inata suripada songoni do tulang nami songon bobo ni amang baru nakaningan amang baru sianipar rapa udur mahita mangudurhon ito nami do lain nami di son ima nong di parade na sida tempat na di top 100 tembesi mazalo mangalian tersongon adat habata hota songoni mara hatasian hami perboru moliate.
belum dilepas, tengok dulu burungnya. Oke. Yuk, lihat dulu pasangannya. Oke. Baru lihat burungnya lagi. Putih kan? Oke, yuk. Hitungan ketiga lepas ya. 1, 2, 3. Sarangyo. Yo. Barang yo, birong ini.